Ahi varhandzi ni vaseketeri kumbe valandzeri va Macho Music Production Mandalari Matos Legacy Channel. A khensa seketelo wa n'wina, a khensa mi kha mi subscribe leswi kulaka channel sweswi. Namuntlha hi na artist ya hina Mayanda leyi hi rhandzaka. Mi xewetela ku amukela. Inkomu Khewu na valandzeri va Mayanda Olani Matos Legacy na valandzeri va vuyimbeleri bya Xitsonga hi kona. Khensa swinene, khensa na nkarhi wa n'wina. Handle ko dya nkarhi namuntlha hi ta kombela ku langutisa eka album ya n'wina leyi wa yi hetelela ya Zola part number 16 if ni nga endli xihoxo. Leyi nga thyiwa Boti Madala na Xisomisana. Okay, Boti Madala na Xisomisana. Ma yi tiva nghoma Boti Madala na Xisomisana? Boti Madala na Xisomisana. Namuntlha ni lava ku mi hi hlamusela nyana nghoma leyi vuenti ku ri Boti Madala na Xisomisana ndleka yini? Ku ri wa ku anakanya kumbe yi twela swi humelerini hi kona Boti Madala, ivi loko siku rin'wana hi mpela kona mi ta hi komba ka hi lava Boti Madala va tshika va kumeka na loko swi ri possible. Mara hi kombela ku tiva ku ko va xitori xi ngo lo ta hi ku anakanya emiehleketweni kumbexani i swilo leswi nga humelela. Leswi ko va just xitori for ku anakanya. A ko va swilo leswi swi nga humelela hi swi nga humelela. Kahle kahle na buku yi nga tsariwa loko va ta hleka xitori xi va hi ndlela liyani, hambi ku ri buku yi nga tsariwa kumbe xitori xi nga actiwa. Ya, na xizama. Ya, na xizama. Swa twisiseka swinene. So mi ri ku humelela yini Boti Madala? Okay, laha ka Boti Madala na Xisomisana i n'wanuna wo karhi kumbe munhu loyi se a ku nga munhu se i mukhalabye se u tikulelile. Mudyuhari. A nga loveriwa hi nsati. And then loko a loveriwa hi nsati a swi vona ku hayi ku se u tikulelile, a yi va ta amukelela ku hayi ni nge he teki nsati wun'wana, ni ta namba ndzi tshamise xisweswi. Ivi and then vo sesi that's why laha ku nga kun'wana vo i va ka rixaka va nghenelela va ku hayi a ku kumeki munhu a ta kota ku ku hlayisa, a ni ivi va fostela a ta ku atsongo. And then okay i vo sesi va ku hayi na hi ta ya ku lavela, and then va suki va lava mpela exinhwanyetana va vuya na xona. Boti Madala laha ku xavisiwa na tihomu, ku endliwa ntlangu, a lovoliwa swi va kahle. Hayi vo sesi va tlhela themendeliwa, hayi munhu wa kahle n'wana n'wina, hambi sirha hi mahanyelo a nga wu voni, ma swi vona. Ya swi famba kahle, swi famba kahle. Loko nkarhi wu kha wu famba, nhwanyana luya a sungula ku vuya a dakwini. Vuya cina mahlweni ka mukhalabye, veka biya laha cina tinsimu leswi nga kona swa John Bulugeni emahlweni ka mukhalabye. Mikhalabye hi ku ri rhandzu se a ri nghenelelini ka Satani. Ivi a ku hayi no va loyi va loyela nsati. Ivi ku xavisiwa tihomu, ku famba ku lavisisiwa ku ku ndleka yini hi nsati wa mina, ma swi vona. And then loko wo ya hi nghena deeper ni n'wamhani luya ani a ku ngo wa mhaka ya ku u yo loyiwa, a ku ri mhaka ya ku i vanhu va lava va vutomi bya bya ku famba ti-tavern. Lero a ku ri mahanyelo ya yena a ku ri mahanyelo ya yena ya khale na khale. And then na vona vanhu lava loko va ze va n'wi lavela i xisomisana luya, a ku ri sweswiya swa ku mi kuma ku okay ku foneliwa ku i Boti manana va loveriwe hi nsati mani. A ku na munhu loyi mu n'wi tivaka a lavaka ku kata. Ivi ku ta xisomisana, va fika va hayi xisomisana a swi ta va simple. Ivi va n'wi kumela xisomisana, a fika a tilondza for nkarhi wo karhi. Mara hi ku munhu loko a nga tolovelanga vutomi byo karhi a nge swi koti. A nga tilondza nyana for xinkarhanyana, mara endzhaku ka nkarhi u ta tlhelela ka vutomi bya bya yena. Ma swi vona? Ma swi vona. Hi ku munhu waloye na loko u suka a va ku famba xavaxevo kwala a vo bank store, ku ya hetiwa vhiki munhu a ha yi ku xaveni ka xevo. Ku nge hambi Joni ku nga kule ku fambiwa siku rin'we, mara yena vhiki. Ende mudala yena xi na problem ntsena a vuya xi twisisa ku i valoyi hi ku xi ti rhandzela munhu wa xona. Ma swi vona? Hi swona swi humelelaka laha ka Boti Madala na Xisomisana. Se that is why ni ku Boti Madala a ni i mukhalabye, mara loyi se i Boti ku teki ku ri leswi. Hlanganiselini swi vuyisa ku okay, i buti Magaga. Hayi, na twisisa swinene, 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 swinene. Se ni kuma ku xikhalabye xa Xikwembu se xa kakayela, xi famba xi lava nsati, xi nghena hi tithavheni thavheni, xo twa ku na ndzi ri hayi munhu a la ka sona, ivi yi nghena phuxa himpela. So ni byeleni la, buti Magaga, hi songisa xisongisana ko va vito, na loko vito ri nga ri na meaning yo karhi, lexi ri vula swona leswi, kumbe ko va vito hi ntolovelo nje? A leri ko va vito nje. Ko va vito. Hayi, na swi twisisa swinene. I risimu ra kahle swinene, na tshemba vo tala ma ri tiva, buti Madala na hi songisa. Kombela mi subscribe ku ya mahlweni, mi swi tivi ku buti Madala na hi songisana ku humelela yini kumbe xitori xi suka kwini xi ya kwini. Kombela mi subscribe channel yi kula ku ya mahlweni, ka ha ni swo tala swi nga ta mi karhi mi swi kuma kwala eka channel leyiwani. Inkomu.